hla, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Marka a tumpi 10, a fate 46 ihsin 52 tiang. Jesuh le a dungthluntu pawl le miburpi cu Jerikho khua an thleng. Cule Jerikho khua ihsin an pawh zawngah Timia ih fapa Bartimia an timi mitcaw kutdawh cu lamzin kiangah a to. Nazareth mi Jesuh a si ti kha a theih tikah, "David fapa Jesuh, i zaangfah hram aw," tiah a au. Mi tampi in an kawk ih, "Dai tein um aw," tiah an ti. Asinain a dai duh cuang lo. "David fapa, i zaangfah hram aw," tiah ring sinsin in a au. Jesuh cu a cawl ih, "Hei ko hnik uh," a ti. Mitcaw pa cu an ko ih, "Na lung awi aw, tho aw, a lo ko so khaw," tiah an ti. A puan sin laimi hlon duak in amah cu Jesuh hnenah a pet vurvo. "Ziang lo tuahsak ding so na duh?" tiah Jesuh in a sut. Mitcaw pa in, "Sayapa, khuahmuh thei sal ka duh," tiah a ti. Jesuh cun, "Va feh aw, na zumnak in a lo damter zo," tiah a ti. Hmakhatte ah khua a hmu thei ih cuih ihsin Jesuh cu a thlun. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Khualtlawnnak ram khuavela, mi khua le caan bang men ti, thei fiang aw lo tam ta hai. Zoh fiang sal aw na lam tluan, hmun hnget lo leitlun ah hi, khualtlawng lai ti thei fiang hi, khoi hmun khoi ram khoi khal ah, khualtlawn nek ding thei si lo. Rem cia in mawi ka nei van ah, duhsak lo mi in ropi. Thlen lai ding ngai sa in maw, tlaitluan lennak dingin maw. Mai innsang khal ah mikhual ti thei in caan hmang uhsi. Khawvel par mawi hi zel e, na caan ṭha liamter siang hlah. Lungman sung bik ceimi in Pathian kut sung suak in nuam, sungzan dang lo eng nuam ah, len thluaimai lai hngakhlap in, rem cia in mawi ka nei van ah, duhsak lo mi in ropi. Thlen lai ding ngai sa in maw, tlaitluan lennak dingin maw, rem cia in mawi ka nei van ah, duhsak lo mi in ropi. Thlen lai ding ngai sa in maw, tlaitluan lennak dingin maw. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. RVA ngaitu nu le pa, u le nau, ning veksen in hnung ning sat tlang ing. Pathian kinpa in hmuifu le damnak ning petu hram seh. Tunia Pathian Thuthang pha tu Piter kuat khat a khanpui 2 a cik 2 in 5, 9 in 12 sungai thazaang langtlang a sing. Piter in Khristian te a nunnak ah zuamnak ca in laingan hnak i, Khristian te tu minung a tlawm niu i a i, mi in remlonak, hnawlnak, thinsualnak le rimsunak te khiah tuar tlang i, a hrekkhat te tu Khristian a iman harsanak tawk le Bawipa Jesuh a nunnak hluntu he ai caan in um tlang i, Mithiang Piter in Khristian te hnenah, "Naih le siah lamah tha pe lo le ningmate he Pathian mithmuh sungah um i si," tiin ralring tuhnak thu sawn pe i, Mithiang Piter in sangtu mi te hnenah rauhla hrang khangso tuhnak, Jesuh Khrih in kin pannak le mission a pertu in leilung vumah hlannak thu rel i, Piter kuat khat a khanpui 2 a cik 2, naute sawng niu bang i tu i, rauhla hnawi ti duh tu i lai, cami hnawi ti ning dingnak thawm in ning khang tu, nun aunak ngah tu i si, minung te in naih le siah he rikam bangin kin kam de i, rauhla ca tahnakin pumpui ca usa pe caan khai nai de i sing. Minung a tlawm sawntu Pathian thu ah rikam bangin tuar i, Mithiang Piter in Khristian te hnenah, "Pathian ai ponka i tu seh, a hmaannak i tu seh, thianghlimnak i tu seh, Pathian thawn pumkhat sakhat neitu ṭio in kin rel i, ti ngah lo hmun ai thingkung tu nuam niuniu in ro ai ciabangpa in kin rauhla i a tha tlawmnak khai sawngennak a tlawm fang lek yan i, minung tampui in Pathian lingna pui a hnenah kawi lo le cia amahte ai rauhla tu rong kham lo i, ciang caan ah sawngennak tu a khuanzi pakhat cang i, Pathian biaknak khai daihrilnak cang i, Baibal te khai amah niu in cauk bangin um i, ruatnak te khai cang thil lo in um i, thinlung te khai hlivai in cang i, cami te pawl tu rauhla lamah tha nei lo man cia tiin cang i, Bawipa i ninghionak tep ngah zo i si. Piter kuat khat a khanpui 2 a cik 3. Bawipa Jesuh khiah thianghlim biakinn ah kin tawk dunnak tu zeitluk in kin thinlung hiam i, Bawipa hnenah kawitu i, ani tu minung in santlai lo tiin hnawl khal si lai, Pathian in a songlawi tiin a rilnak a nung mi lungto i, Piter kuat khat a khanpui 2 a cik 4, lungto tu dam meng amah niu thawn lo in um i, inn a pui Bawipa Jesuh tu a nung hnak lungto i, amah tu kho meng in nung i, leilungpui in Khrih khiah hnawl i, tunia tian ninghionak ta in ana man nei ruai fangin Bawipa Jesuh hnawl i sing. Minung te ai kungtik kha zeikhai nam lo fangin Bawipa hnawl i sing. Pathian ai tumtahnak zei kin siar lo caan ah khai Bawipa hnawl i sing. A nungmi lungto bangin rauhla biakinn sahnak hrangah Pathian ai hmanghnak lungto cangtu i, Piter kuat khat a khanpui 2 a cik 5, lungto te biakinn sungah hmangtu tiin kin bawn fangin lungto seu in kin daihnak hmun ah hmang theitu in bawn le a kulhnak hmun niu ah hmang i sing. Cibangpa in Pathian in pungtuinnak tu kin hiamnak bang cang thil lo caan ah, kin ruanhnak bangin cang thil lo caan ah, amah thawn tlak tuhnak in kin san ve de i, harsa tawkin Pathian ling kin ruai sawnnak, minauta niu bangin tha kin nei lo caan ah zuamtuhnak thinlung tha kin kho ruai sawnnak, mithianghlim te tu Harhnak um loin mithianghlim cang lo i, lungto a mawi lohnak ziamhnuah tu a mawi le phathnemhnak a cang i, kinmah kinsanghnak manin rauhla biakinn mawi ruai ṭio nga sing. Ningtu rilcia miphun i si, Peter kuat khat a khanpui 2 a ci 9. Rilcia miphun songah kontin um i sing ti fangin khat le khat songet dun. Kin ralte ngaithiam, kin rimsunakte Pathian hnenah ap, mifra niute sik, lungsiatute thinnuam ruai le kin naper niu ṭen phaniu per. Cetin kin umhnak he rilcia miphun te ai thinlung i, kinmahte he kin Bawipa Jesuh Khrih in a ziamhnak lungto i sing. Kinmahte he thianghlimhnak manin a rilcia miphun i sing. Pathian in a famkhim lohnak lungte langai a thianghlim biakinn pakhat cang ruai i, amah in hmaliam tuarhnak thinlungte cak ruai ai, hmuifu thawn in cia thinlungte dim ruai i, RVA ngaitu nu le pa ning veksen vumah Pathian in hmuifu ning petu ṭio seh. Amen. ka nun in an hmun damter hrang. I tuamdam saltu na si, ka lo thangṭhat. Amen. Tuiṭum ahcun mangbangza thuthuk ih sumnak phunphun le pumkhat sinak timi thu run simnak ka nei ding. Ziangruangah Khrih mangbangza thuthuk pakhat cu Pawlpi in sumnak a phunphun in a tuah? Pawlpi in Khrih mangbangza thuthuk pakhat cu phun dangdang in a tuah a si. Ziangruangah tile Khrih mangbangza cu theih cawk loin a tam ih sumnak phunkhat te men lawngin huap thluh in tuah a theih lo. Curuangah a hramthok ihsin theih cawk lo le sim cawk loin a khatmi Khrih mangbangza pawl cu mi dangdang le nun phun dangdang hnenah langter a si. Mangbangza dangdang an si nain pakhat le pakhat an bawm aw a si. Biaknak tampi lakih pumkhat le rualremnak si theinak tahfung cu ziang a si? Remawknak um thei dingih a ṭulmi cu dungthluntu pawl ih thuanthupi kan timi dungthluntu pawl hnen ihsin a rami zumnak le sakramen pawl sungih hmunkhat sinak a si. Pawlpi cu leitlun zate huap a si vekin Pawlpi in nunphung a phunphun pawl cu amah ih remawknak sungah a thunlut thei a si. Sumnak sungih a ummi zaten thleng thei lo hlir an si maw? Sumnak sungah a hleice in sakramen pawl sungah thleng theih lomi an um. Ziangruangah tile Pathian amah rori tuahmi an si ruangah thleng an theih lonak a si. Pawlpi cu cumi pawl kilkhawitu a si. Asinain sumnak sungih a ummi hrekkhat pawl cu thleng theih an si. Pawlpi in miphun dangdang le nunphung dangdang pawl ih umdan thawn mil aw in sumnak sungih a ummi hrekkhat pawl cu thleng theinak huham a nei. Nannih cu cenghngia runrual lak thlami tuufano bantuk nan si lai, tiah a kan ti. An biakinn sungin an in ṭhawl hna lai ih, nanmah kha khap ah rianṭuan ah an ruah caan a phan lai. Jesuh nih ro a kan vui. Kan tonmi paoh hi Bawipa sunparnak siseh. I lawm uh, i lawm chin ko uh, Bawipa fale hna, hmaiah kal chin hna usih. Kan tonmi paoh hi amah sunparnak siseh. Nun pe usih, kan nunnak a dongh tiangin kan tonmi harnak zeirel loin Bawipa ca ṭuan hna usih. Bawipa na rian ka ṭuan ruangah mi zapi nih an co khawh lomi thluachuah ka co hna. Thangchiat zong oi soi, zelti hrangnak phunpi. Lipu in thil sual tuah ka puh hmanh hna sehlaw, nangmah nih na ka hngalh dih cikcek ko. Mi thluachuah ka si, ka lawm tuk e, ka Bawipa. I lawm uh, i lawm chin ko uh, Bawipa fale hna, hmaiah kal chin hna usih. Kan tonmi paoh hi amah sunparnak siseh. Nun pe usih, kan nunnak a dongh tiangin kan tonmi harnak zeirel loin Bawipa ca ṭuan hna usih. Zumtu hna kan zulmi kan lamthluan hi pangpar phahmi lam si lo, hling phahmi a si. Harsatnak phuntling tong pah in kalmi lam, hrum le ai pah in kalmi lam a si. Siseh, zumtlak in vailam aa putmi hna hi mikip co khawh lo thluachuahnak phuntling an co. I lawm u, i lawm chin ko u, Bawipa fale hna, hmaiah kal chin hna u sih. Kan tonmi paoh hi amah sunparnak siseh. Nun pe u sih, kan nunnak a dongh tiangin kan tonmi harnak zeirel loin Bawipa ca ṭuan hna u sih. I lawm u, i lawm chin ko u, Bawipa fale hna, hmaiah kal chin hna u sih. Kan tonmi paoh hi